Ukufika kwalogawulegeta wentsholongwane kweli, uRhulumente namaqela ezopolitiko awohlukeneyo babeyimbumba yamanyama bevumelana ngamxhelomnye ukuba kuvalwe amazibuko zime ngxi iintshukumo kweli ukunqanda ukunwenwa kwale ntsholongwane. The National Coronavirus Command Council has decided to enforce a nationwide lockdown for 21 days with effect from midnight on Thursday, the 26th of March. Abaninzi baphosa esivivaneni kwingxowa-mali ejongene nale ntsholongwane. Lihambile ke ixesha zatshintsha nezigaba ze-lockdown yabhatyala ke ibhobhile. After our pledge to for direct access to the concourt was not acceded to, we've announced that we are not going to drop the fight. We are going to take the fight against the Disaster Management Act all the way to the Constitutional Court. Iqela le-EFF nalo likhwela lizehlela kuRhulumente kodwa ngezizathu ezohlukileyo. Eli qela alihambisani nokunyenyiswa kwemiqathango ye-lockdown. When it started, it was a good thing. We were all at one. We had a first meeting. All the things we said in those meetings were implemented. Umbuzo ke ngokuba ingaba eli lenze ngokwaneleyo na ukunqanda ulwamvila lwale ntsholongwane. Yaye kuthena amaqela ezopolitiko angathethi ngazwi linye. Of course, questions will need to be asked as to whether South Africa has been successful or not in the last 100 days. And I think the results are quite mixed ones, in the sense that in the first place, you find that there's been quite agreement at the beginning among political parties, but in the middle of a lockdown, political parties began to pull apart. Amacandelo amaninzi avulile yaye nabantu abaninzi babuyele emisebenzini. Namanani abantu abanale ntsholongwane ayakhula mihla le.